الحمد لله الحمد لله الذي له الحمد كله وله الملك كله وبيده الخير كله وإليه يرجع الأمر كله واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته وأسمائه وصفاته واشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل مخلوقاته اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المقتدين به في كل حالاته أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى قال الله تعالى عز من قائل لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم معاشر المسلمين رحمكم الله. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas anugerah nikmat yang sudah kita terima. Mudah-mudahan nikmat itu bisa kita arahkan sebesar-besarnya untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga salawat dan salam senantiasa kita sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah nantinya kita akan mendapatkan syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Akhir-akhir ini banyak orang yang berdalih mencintai Islam dan negeri ini dengan melakukan tindakan kekerasan dan perilaku yang kasar dan bengis. Padahal kelembutan adalah merupakan cermin seorang mukmin yang hatinya diliputi oleh kasih sayang. Sebaliknya, orang yang berperilaku keras dan berhati kasar merupakan cermin hati yang buruk dan angkuh serta penuh dengan kebencian. Islam adalah agama yang rahmatan lil alamin, yang mengajarkan kasih sayang, cinta dan perdamaian kepada seluruh anak bangsa. Lemah lembut adalah sifat yang terpuji di hadapan Allah dan Rasul-Nya, bahkan di hadapan seluruh manusia. Fitrah manusia yang cenderung mencintai kelembutan merupakan wujud kasih sayang. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala mengingatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam surah Ali Imran ayat yang ke-159. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Maka disebabkan rahmat dari Allah lah kamu berlaku lemah lembut terhadap mereka. Sekiranya kamu bersikap kasar lagi berhati keras, tentulah mereka menjauhkan diri dari sekelilingmu. Karena itu maafkanlah mereka, mohonkanlah ampun bagi mereka, dan musyawarahlah dengan mereka dalam urusan itu. Kemudian apabila kamu telah membulatkan tekad, maka bertawakkallah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sangat mencintai orang-orang yang mutawakkilin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Lemah lembut bukan berarti pelin-pelan, tanpa haluan ataupun lemah tanpa daya. Justru sebaliknya, lemah lembut mengandung banyak kekuatan yang dahsyat. Air bersifat lemah tapi kuat bila dibutuhkan, seperti pekerjaan tim yang menyemprotkan air untuk membersihkan kotoran kendaraan, bahkan bisa untuk memotong baja yang sangat keras sekalipun. Air itu juga sangat sejuk dan mensucikan bila digunakan untuk berwudu. Air juga mendatangkan ketenangan, tapi bisa menghanyutkan. Sebagaimana peribahasa yang menyebutkan, air tenang tapi menghanyutkan.
Selain air, angin juga memiliki sifat yang lembut, tapi juga mendatangkan kekuatan yang dahsyat. Seperti kincir angin yang menghasilkan tenaga listrik, kipas angin yang berhembus menyejukkan siapa saja. Semuanya menampilkan sifat kelembutan yang mendatangkan kekuatan dan manfaat. Lagu bagaimanakah sifat kelembutan yang dimiliki hati seorang? Tentunya ia akan menghasilkan kekuatan yang lebih dahsyat. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna ar-rifqa la yakunu fi syai'in illa zanahu, wa la yunza'u min syai'in illa syanahu." Sungguh segala sesuatu yang dihiasi kelembutan akan nampak indah. Sebaliknya, tanpa kelembutan, segala sesuatu akan nampak jelek. Hadis riwayat Muslim. Dengan kelembutan hati, semua urusan akan menjadi indah. Kelembutan tangan seorang seniman akan menghasilkan karya seni yang indah. Kelembutan lisan para pendakwah akan menggugah hati siapa saja. Kelembutan wajah senyum memancarkan aura yang indah dipandang mata. Kelembutan hati yang diekspresikan dalam amal perbuatan akan melahirkan perhatian cinta, kasih sayang, ketulusan dan keikhlasan. Pantas saja kalau Jalaluddin Rumi, seorang penyair sufi, dalam kitabnya Masnawi Ma'ani menuturkan kata bijak, cinta mengubah kekerasan menjadi kelembutan, mengubah orang tidak berpendirian menjadi teguh pendirian, mengubah pengecut menjadi pemberani, mengubah penderitaan menjadi kebahagiaan, dan cinta membawa perubahan bagi siang dan malam. Allah Subhanahu wa taala menggambarkan kelembutan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam firman-Nya, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri, berat terasa olehnya penderitaanmu, sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu, amat belas kasih lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Bahkan saking lembutnya hati beliau, diceritakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, qama arabiyyun fabala fil masjid fatanawalahu an-nas faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam da'uhu wa hariku ala bawlihi sijlan min al-ma' aw dhanuban min al-ma' fa innama bu'istum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. Seorang Arab Badui datang dan kencing di dalam masjid. Maka para sahabat ingin mengusirnya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata terhadap para sahabat, "Biarkanlah dia dan siramlah bekas kencingnya dengan setimba air. Sungguh kalian diutus untuk memberi kemudahan dan tidak diutus untuk memberi kesusahan." Hadis riwayat Bukhari. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hasnada dengan hadis di atas, riwayat lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Aisyatu, inna Allah rafiqun yuhibbur rifqa wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-'unfi wa ma la yu'ti 'ala ma siwa." Wahai Aisyah, sungguh Allah Subhanahu wa taala itu maha lembut dan mencintai kelembutan. Allah memberikan kelembutan hal-hal yang tidak diberikan terhadap kekerasan dan sifat-sifat lainnya. Hadis riwayat Muslim. Imam Al-Ghazali memaknai sikap lemah lembut dengan terkalahkannya potensi kemarahan terhadap bimbingan akal. Menurut beliau, tumbuhnya sifat lemah lembut dalam diri manusia dapat diawali dengan melatih diri menahan amarah. Bukan termasuk orang yang lemah lembut bila menghadapi seorang yang dengan kemarahan tanpa sebab yang dibenarkan. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Dalam kitab Bahjatun Nazirin
betapa tingginya kedudukan lemah lembut dibanding akhlak-akhlak terpuji lainnya. Dan orang yang memiliki sifat lemah lembut, pantas baginya untuk mendapatkan pujian dan pahala besar dari Allah Subhanahu wa taala. Bila sifat lemah lembut ini ada pada seorang menghiasi dirinya, maka akan menjadi indah dalam pandangan manusia, dan lebih dari itu dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, jika memiliki sifat kasar, angkuh dan keras hati, niscaya akan menjadikan dirinya jelek dan tercela di pandangan Allah. Begitu juga manusia. Kelembutan hati adalah pintu kebaikan dan kunci persatuan bangsa. Pribadi manusia yang diliputi rahmatan, kasih sayang, akan melihat orang lain dengan cinta dan kasih sayang, termasuk pada manusia yang membencinya. Kelembutan hati adalah pengikat persatuan dan pengikat persaudaraan lintas etnis dan agama. Dalam Asmaul Husna, Allah Subhanahu wa taala memiliki nama Al-Latif, Allah yang maha lemah lembut, yang mengajarkan kita untuk bersifat lemah lembut. Bahkan seluruh ritual ibadah yang kita lakukan adalah untuk menuntun hati manusia agar bersifat lemah lembut. Lemah lembut kepada Allah, lemah lembut kepada sama manusia, dan lemah lembut kepada seluruh makhluk. Sebagaimana disebutkan dalam hadis Rasul, Ar-Rahimun yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Orang-orang yang memiliki jiwa penyayang akan disayangi oleh Allah yang maha penyayang. Maka sayangilah oleh kalian makhluk yang ada di bumi, niscaya kalian akan disayangi oleh Allah yang ada di langit. Hadis riwayat Abu Dawud. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul basir. فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا مصطفى محمد. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه ثنى بملائكته بقدسه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسلك وملائكة المقربين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. بسم الله الرحمن الرحيم.